Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan pengajian Ayyuhal Walad. Kita sampai pada Shahifah As-Shahifatus Saminah halaman 8. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa a'ada alaina min barakatihi wa amaddana bi madadihi wa asrarihi fid dharain amin. Ayyuhal walad, law kana ilmul mujarradu kafiyan laka wala tahtaju ila amalin siwahu lakana nida'u hal min sa'ilin hal min mustafirin hal min ta'ibin do'i'an bila fa'idatin. Law kana lamun ono al ilmu apa ngilmu al mujarradi kang meligi ilmu, hanya ilmu. Kalau bahasa Jawa al-mujarradi kang meligi, hanya ilmu tanpa diamalkan maksudnya. Al-mujarradi kang hanya ilmu kafiyan niku cukup laka kedue sira wala tahtaju lan ora butuh sapa sira ora butuh ila amalin marang ngamalno siwahu saliyane ngelmu tok. Lakana mongko ana apa nida'u hal min sa'ilin pengundang-undang hal min sa'ilin hal min mustafirin lan pengundang hal min mustafirin hal min ta'ibin apa pengundang hal min ta'ibin. Maknanya hal min sa'ilin apa ta utawi wong kang njaluk, hal min mustafirin apa ta utawi wong sing istighfar njaluk ngapura, hal minta ibin apa ta utawi wong kang tobat. Lah pengundang-undang iku doian iku sia-sia, tersia-sia. Bila faidatin kelawan tanpa faedah. Maksudnya jika ilmu itu hanya pengetahuan tak tidak diamalkan, maka dawuh atau pengundang-undang ini ada pengundang hal min sa'ilin, hal min mustafirin, hal min ta'ibin. Ini diantara cerita pengundang ini, yaitu ketika misalkan ketika ada dalam cerita dalam keterangan malam nisfu Sa'ban. Malam nisfu Sa'ban itu ada pengundang dari langit, tapi enggak didengar semua orang. Hal min sa'ilin, apakah ada yang meminta kepada Allah? Fa'u'tiyahu, mongko ingsun maringi, ingsun Allah maringi. Fahal min mustafirin, apakah ada orang yang minta ampun? Fa'aghfira lahu, maka akan saya ampuni. Hal min ta'ibin, apakah ada orang yang mau tobat? Fa'atuba, maka saya akan menerima tobat. Itu ada pengundang-pengundang yang tidak didengar oleh semua orang ketika malam nisfu Sa'ban. Intinya Allah mempertanyakan, apakah ada orang yang minta kepadaku? Apakah ada orang yang minta ampun kepadaku? Apakah ada orang yang taubat kepadaku? Lah, seandainya kok ilmu itu hanya ilmu tanpa diamalkan, pengundang-pengundang seperti itu tidak ada gunanya, sia-sia. Padahal itu pengundang dari Allah Ta'ala. Maka berarti ilmu harus diamalkan, yaitu dengan cara bangun malam mengamalkan ilmu, yaitu bangun malam tahajud minta kepada Allah istighfar dan taubat. Waruwiya lan diceritake anna jama'atan satemene jamaah kelompok minas sahabati sangka sahabat ridwanullahi alaihim, ridwanullah tawi ridane Allah alaihim iku muga-muga ing atase jamaah ajmain sekabehane. Zakaru padha nutur sapa jamaah Abdullah ibn Abdullah ibn Umar putrane Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma. Donutur inda Rasulillah ana ing ngarsane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada sekelompok sahabat menceritakan kehidupan Abdullah bin Umar kepada Rasulullah. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah, ni'mar rajulu huwa. Ni'mar rajulu sak api-apike wong lanang huwa iku ya Abdullah bin Umar.
laukana lamun ana sahabat Abdullah bin Umar yusolli ku salat sahabat Abdullah bin Umar bilaili ing dalem wayah bengi. Abdullah bin Umar diceritakan oleh para sahabat-sahabat kepada Rasulullah menceritakan perilaku atau tingkah atau perbuatan sahabat Abdullah bin Umar. Kemudian Rasulullah memuji sahabat Abdullah bin Umar karena beliau sholat malam. Faqala lan dawa alaihi salatu wassalam, jeung Nabi alaihi salatu wassalam li rajulin marang wong lanang min ashabihi sangka sahabate Rasul. Rasulullah pernah dawuhi salah satu sahabatnya. Dawuhnya ini, ya fulan, he fulan. Fulan itu untuk sebutan orang yang belum ditentukan namanya, belum diketahui namanya. Hai fulan, la tukfir aja ngakeh-ngakehno sira annama ing turu bilaili ing dalem wayah bengi. Jangan banyak tidur di waktu malam hari. Wa inna kasratan naumi mongko satemene akeh turu bilaili ing dalem wayah bengi ya da'u iku ninggal. Ya da'u iku ninggal apa akeh turu wayah bengi sahibahu ing kancane, tegese wong sing duweni kelakuan mau. Sahibahe wong kan duweni turu bengi, fakiran ditinggal, fakiran hale fakir. Yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat. Rasulullah dawuh, fulan kamu jangan banyak tidur pada waktu malam, karena kalau banyak tidur waktu malam nanti di akhirat adalah orang yang fakir, menjadi orang yang fakir. Ayuhal walad ya anakku, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Wa minal laili, ini mengambil ayat Quran surat Al-Isra ayat 79. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Wa minal laili lan sangka bengi, setengah bengi, setengah saking bengi, tidak semua ini. Wa minal laili lan setengah saking bengi fatahajjad mongko tahajud sira bihi dalam lail. Nafilatan hale tambahan laka kedue sira. Salat tahajud disebut salat nafilah atau salat sunat, asal makna nafilah adalah tambahan, karena yang wajib itu hanya 5 waktu. Amrun, ayat itu amrun itu perintah. Ayat wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak itu adalah ayat perintah. Wabil asharihum yastaghfirun. Utawi ayat wabil asharihum yastaghfirun yang maknanya wabil ashari lan dalam pira-pira waktu sahur hum utawi dheweke wong akeh yastaghfiruna iku padha njaluk ngapura. Yastaghfiruna iku padha njaluk ngapura. Ayat wabil asharihum yastaghfirun. Syukran iku syukur. Ulangi. Wabil asharihum yastaghfirun. Wabil asharin dalam pira-pira waktu sahur hum utawi dhewe kabeh yastaghfiruna iku padha njaluk ngapura. Lah ayat itu syukran iku syukur. Ayat tadi yang pertama wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak itu adalah perintah untuk tahajud. Kemudian ayat wabil ashari hum yastaghfirun, pada waktu sahur mereka orang yang baik itu beristighfar. Ayat itu adalah memerintahkan untuk bersyukur kepada Allah. Wal mustaghfirina bil ashar. Wal mustaghfirina utawi ayat wal mustaghfirina bil ashar zikrun iku zikir. Maknanya wal mustaghfirina lan pira-pira wong sing njaluk ngapura oleh jalan ngapura bil ashari dalam waktu sahur. Ayat itu zikron itu zikir, pengingat, mengingatkan kepada orang-orang supaya bangun pada waktu sahur untuk istighfar. Waktu sahur itu kalau secara istilah waktu sahur adalah setelah tengah malam sampai fajar, sampai imsak sampai fajar, itu namanya waktu sahur. Qala dawa sama alaihissalam Nabi alaihissalam salah satu aswatin yuhibbuha Allah. Salah satu aswatin utawi telu pira-pira suara. Yuhibbu iku mencintai
ha ing telu suara Allahu Ta'ala sapa Allah Ta'ala. Ada 3 suara yang dicintai oleh Allah Ta'ala. Apa itu? 1, sautud diki suarane pitik. Sautud diki suarane pitik jago. Nomor 2, wasautul ladzi lan suarane wong yaqra'u kang maca sapa alladzi maca Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Yang ketiga, wasautul mustaghfirina lan suarane wong sing njaluk ngapura bil ashari ing dalem pira-pira waktu sahur. 3 suara yang dicintai oleh Allah Ta'ala. 1 suara ayam jantan, yaitu ketika subuh, ketika menjelang subuh. Itu biasanya ayam jantan keluruk, itu mengingatkan kepada orang-orang supaya bangun bertahajud, bersiap-siap melakukan sholat subuh. Suara yang kedua dicintai oleh Allah, suaranya orang yang membaca Al-Quran. Suara ketiga yaitu suaranya orang yang beristighfar ketika waktu sahur. Qala dawa sahaba Sufyanus Tsauri, Imam Sufyan Ats-Tsauri rahmatullahi ta'ala alaih. Dawanya innallaha tabaraka wa ta'ala khalaqa rihan. Innallaha satamana Allah tabaraka wa ta'ala. Tabaraka mudah-mudah barokah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Khalaqa iku gawe sapa Allah rihan ing angin. Allah menciptakan angin tahubbu kang meniup. Tahubbu kang meniup apa angin bil ashari ing dalem pira-pira waktu sahur. Tahmilu kang gawa apa angin al azkara ing pira-pira zikir wal istighfar lan istighfar digawa ilal malikil jabbar. Ilal maliki marang Allah kang ngratoni, kang ngrajani ngalam, al jabbari kang maha memaksa. Al jabbari kang maha memaksa. Allah menciptakan angin, angin itu meniup pada waktu sahur dan membawa zikir-zikir orang yang berzikir, membawa istighfar orang yang beristighfar kepada Allah. Wa qala lan dawa sahaba Imam Sufyan Ats-Tsauri aidan halimana. Idza kana awwalul laili yunadi munadin min tahtil arsy. Idza kana nalikane tinemu. Kananya kana mana tinemu aja. Idza kana nalikane tinemu nalikane wujud awalul laili apa kawitane bengi yunadi mongko undang-undang munadin sapa wong sing ngundang min tahtil arsy sangka ngisore aras. Ketika awal malam itu ada pengundang yang datangnya dari bawah aras. Aras itu makhluk Allah yang di atas langit ketujuh, namanya aras. Nah itu ada pengundang, tapi tidak semua orang bisa mendengar. Isinya pengundang, ala liyakum al-abidun, ala eleng-eleng, liyakum becek qiyamul lail, becek jumeneng. Ala eleng-eleng liyakum becek jumeneng, hendaklah berdiri al-abiduna sapa pira-pira wong sing ahli ibadah. Fayaqumuna mongko padha jumeneng, padha qiyamul lail. Fayaqumuna mongko padha jumeneng qiyamul lail sapa al-abidun wa yusalluna lan padha salat sapa al-abidun ma ing barang syaa kang ngersakake Allahu sapa Allah. Kemudian orang-orang yang ahli ibadah melaksanakan qiyamul lail, salat masya Allah lamanya, masya Allah khusuannya, ya sholatnya itu luar biasa, maksudnya itu masya Allah. Itu kalau malam, awal malam. Tsumma yunadi nuli ngundang-undang munadin sapa wong sing ngundang-undang fi satril laili ing dalam tengah wengi. Nah, kalau tengah malam pengundangnya beda. Kalau awal malam pengundangnya ala liyakum al-abidun. Kalau tengah malam ala liyakum al-qanitun. Ala eleng-eleng liyakum becik jumeneng al-qanituna sapa wong sing pira-pira wong sing jungkung ibadah. Al-qanitun kalau kiai guru saya maknani qanata itu wong sing jungkung.
Al-qanituna sapa pira-pira wong sing jungkung ngibadahnya sangat serius, itu qanitun. Fayaqumuna mongko padha jumeneng qiyamul lail sapa qanitun wa yusalluna lan padha salat sapa qanitun ila sahari tumeka waktu sahur. Nah, kalau tengah malam pengundangnya dari bawah aras, hendaklah orang-orang yang ahli ibadah itu qiyamul lail. Akhirnya kemudian tengah malam itu orang-orang yang ahli ibadah melaksanakan qiyamul lail sampai waktu sahur. Fa idza kana mongko nalikane tinemu as-saharu apa waktu sahur. Nah, ketika waktu sahur tiba ada pengundang lagi. Nada ngundang-undang nadin sapa pengundang. Isinya pengundang ala liyakum al-mustaghfirun. Ala eleng-eleng liyakum becik hendaklah jumeneng al-mustaghfiruna sapa wong sing njaluk ngapura. Nah, ini kalau waktu sahur menjelang subuh itu ada pengundangnya, hendaklah orang yang minta ampun, minta istighfar, beristighfar, hendaklah qiyamul lail, bangun salat. Fayaqumuna mongko padha bangun jumeneng, fayaquna mongko padha bangun qiyamul lail sapa al-mustaghfirun wa yastaghfirun lan padha njaluk ngapura sapa mustaghfirun. Akhirnya ya orang-orang yang minta ampun bangun malam ketika waktu sahur dan minta ampun kepada Allah. Fa idza tala'a mongko nalikane wis terbit, wis muncul terbit al-fajru apa fajar, nada mongko ngundang munadin sapa pengundang. Lah ketika sudah waktu subuh fajar, sudah tiba waktu subuh, ada pengundang lagi. Pengundangnya ala liyakum al-ghafilun. Ala eleng-eleng liyakum becik jumeneng al-ghafilun sapa wong sing lali. Fayaqumuna mongko padha jumeneng sapa al-ghafilun min furushihim. Jamak firashun furushun. Min furushihim sangka pira-pira lemeke tempat tidure al-ghafilun. Oleh jumeneng kal mauta kaya pira-pira wong sing mati nasyaru padha sumebar sapa al mauta min kuburihim sangka pira-pira kubure al mauta. Nah, ini yang paling terakhir pengundangnya itu ketika sudah masuk waktu subuh. Pengundangnya yaitu hendaklah orang yang terlupa, orang yang lalai bangun tidur. Kemudian mereka bangun dan melaksanakan sholat subuh seperti bangunnya orang-orang yang dibangkitkan dari alam kubur. Ini maksudnya apa? Ini maksudnya tingkatan orang-orang yang bangun malam itu beda-beda. Kalau dia mulai awal malam itu disebut abid, orang yang ahli ibadah. Kalau dia bangunnya tengah malam itu disebut al-qanitun, orang yang jungkong ibadah yang serius. Orang yang bangunnya menjelang fajar disebut al-mustaghfirun, orang yang minta ampun. Orang yang bangunnya pada waktu fajar subuh disebut al-ghafilun, orang yang lupa, orang yang lalai. Nah, kalau bangunnya jam 7 ya naudzubillah min dzalik, orang yang maksiat itu namanya. Orang yang bangunnya pada waktu subuh saja disebut al-ghafilun, orang yang lalai, apalagi kalau bangunnya jam 7. Naudzubillah min dzalik. Ayyuhal walad anakku, ruwiya diceritake fi wasaya Luqmana ing dalam pira-pira wasiate Luqman al-Hakim. Ada dalam Al-Qur'an surat Luqman, itu merupakan seorang wakilah, seorang nabi tapi bukan rasul, yang punya gelar Al-Hakim. Al-Hakim yang sangat bijaksana, yang bisa sering mengeluarkan kata-kata yang hikmah, kata-kata yang bijak. Nah, itu banyak wasiat-wasiat termasuk ada di dalam Al-Qur'an. Nah, di sini ada wasiat-wasiat yang di dalam Al-Qur'an enggak disebutkan. Nah, di antara wasiatnya ini, libnihi, wasiat libnihi marang putrane, annahu satamane Luqman al-Hakim qala iku ngendika sapa Luqman al-Hakim. Di antara wasiatnya ini kepada putranya, ya bunayya,
layakunan nadiku akyasa mingka. Ya bunaya, he anakku, he anak cilekku, he ngger, he anak cilekku, layakunan na ojo ono temenan adiku apa pitik jago akyasa iku luwih cerdas mingka tinimbang sira. Jangan kamu kalah dengan ayam jantan. Jangan sampai ayam jantan lebih cerdas daripada kamu. Yunadi undang-undang apa ayam jantan bil ashari ing dalem pira-pira waktu sahur. Wa anta hale utawi sira naimun iku wong kang turu. Ayam jantan jangan sampai lebih cerdas daripada kalian. Karena apa? Ayam jantan pada waktu sahur sudah bangun, sudah membangunkan orang-orang yang masih tidur dengan apa itu berkokok, keluruk. Nah itu sementara kamu malah tidur. Itu berarti kalau kamu tidur berarti kamu kalah cerdas dengan ayam jantan. Walaqad ahsana lan yakti teman-teman bagusake, sangat bagus sekali maksudnya. Walaqad ahsana lan teman-teman bagusake man sapa wong qala kang ngucap sapa man syi'ran ing dalem bentuk syiar atau syi'ran kelawan syair. Syi'ran kelawan syair, sangat bagus sekali orang yang mengucapkan syair ini. Ini syair menggunakan bahar tawil seperti baharnya Nazm alala tanalul ilma. Lagunya seperti itu atau seperti kalamun qadimun. Laqad tafat fi junhilailen hamamatun alafa nanen wahnan wa inni lanaimu kadibtu wa baitillahi law kuntu asyiqan lamasa baqatni bil bukail hamaimu wa az'u mu'anniha imandu sababatin lirabbi fala abki wa tabkil bahaimu. Itu syairan menggunakan bartawil, maknanya laqad hatafat yakti teman-teman nyuara bersuara fi junhin lailan yang dalam bagian bengi, tengah wengi maksudnya. Fi junhin lailan yang dalam bagian bengi hamamatun apa manuk dara. Biasanya manuk derkoko atau manuk brenggala. Itu di depan rumah saya itu ada manuk brenggala atau derkoko, kalau malam itu bersuara. Ala fananen ing atase pang atau ranting. Nah, kalau tidak dipelihara ya di ranting-ranting pohon. Wahnan hale ina wa inni lan hale satemene ingsun lana imun iku yektine wong kang turu. Di tengah malam manuk burung brenggala, burung merpati atau brenggala itu bersuara sementara saya malah tidur. Kadibatu bohong sama ingsun, goro sama ingsun wa baitillah demi Baitullah. Lau kuntu, saya itu orang yang bohong, sungguh orang yang bohong. Lau kuntu, lamun ana sapa ingsun asyiqan iku wong sing cinta, sangat cinta kepada Allah. Isyq itu, iskun itu rindu, cinta, berontak kepada Allah. Lama sabaqatni mongko orang disi ini ing ingsun. Lama sabakat mongkoran disi ini ingsun alhamai mobil bukai. Ini dibalik bil bukai kelawan nangis, alhamai mau apa bira-bira manuk dara, manuk brenggala atau manuk derkoko. Saya sungguh orang yang bohong jika saya mengaku-ngaku cinta kepada Allah, tapi saya digalapi, didahului dengan suara-suara burung brenggala, yaitu dengan bersuara. Di sini dinisbatkan dengan menangisnya burung brenggala atau merpati pada malam hari. Sementara saya tidur, nah burung-burung itu sudah bangun.
Wa az'umu lan nyono sapa ingsun anni ing satemene ingsun haimun iku wong sing bingung. Saya menduga diri saya ini orang yang bingung, dzu sababatin kang duweni kerinduan. Dzu sababatin kang duweni kerinduan li Rabbi marang pangeran ingsun. Fala abeki mongko ora nangis sapa ingsun, wa tabeki lan nangis albahaimu apa pira-pira kewan. Saya ini menduga saya orang yang linglung. Wong katanya rindu kepada Allah, tapi nyatanya saya enggak pernah nangis, sementara hewan-hewan menangis pada waktu tengah malam. Nah, maka kalau tengah malam diusahakan bangun tidur untuk bertahajud kepada Allah. Ayyuhal walad, hei anakku, khalasatul ilmi utawi ringkesing ilmu, inti sarine ilmu. Khalasatul ilmi utawi ringkese inti sarine ilmu an ta'lama at-ta'ata wal ibadata mahiyya. An ta'lama ku yen to weruh sapa sira, weruh at-ta'ata ing taat wal ibadata lan ibadah. Mahiyya ma utawi apa ya taat lan ibadah. Inti sari ilmu itu menjadikan kamu tahu apa yang disebut taat, apa yang disebut ibadah. I'lam warwasira anna ta'ata satamene ta'at wal ibadata lan ibadah mutaba'atus syari'i iku mengikuti syari', mengikuti Allah fil awamiri ing dalam bira-bira perintah wan nawahi lan bira-bira larangan bil qauli kelawan ucapan wal fi'li lan perbuatan. Yang disebut taat ibadah adalah mengikuti Allah, mengikuti syariat, baik di dalam perintah-perintah syariat atau di dalam larangan-larangan syariat berupa ucapan maupun berupa perbuatan. Itu yang namanya ibadah atau taat. Yakni ngersakake kullu ma taqulu wa taf'alu wa tatraku yakunu biqtida'i syari'. Maksudnya kullu ma utawi sekabehane barang taqulu kang ngucap sira wa taf'alu lan kang berbuat sira wa tatruku lan kang ninggalno sira yakunu iku ana apa kullu ma ana iku biqtida'i syar'i kelawan manut syariat. Maksudnya segala ucapan, perbuatan dan yang kamu tinggalkan harus mengikuti syariat. Itu intisari dari ilmu yang berubah, mengetahui bahwa taat dan ibadah adalah seperti itu. Semua ucapan, perbuatan dan yang kamu tinggalkan adalah mengikuti syariat. Contohnya, kama lau sumta kaya lamun poso kaya olahe lamun poso sira. Kama lau sumta kaya olahe lamun poso sapa sira yaumal idi ing dalam hari lebaran. Wayah bodo malah poso. Wa ayyamat tasyriki lan dalam bira-bira dina tasyrik. Ini pakai qaf ya. Di sini kitab saya pakai kaf, itu salah. Yang benar pakai qaf. Wa ayyamat tasyriki lan dalam bira-bira dina tasyrik, yaitu tanggal 11, 12, 13 Dzulhijjah. Itu enggak boleh puasa, haram puasa. Lah kok seandainya kamu puasa pada hari raya atau pada hari-hari tasyrik, takunu ana sapa sira asian iku sing maksiat. Padahal puasa itu kan ibadah, tapi karena tidak mengikuti syariat, bodoh malah puasa, dari tasyrik malah puasa, maka kamu orang yang maksiat. As-salaita utawa salat sapa sira fi saubin ing dalam sandangan mausubin kang digosok, atau salat menggunakan pakaian yang kamu gosok. Kalau anak pondok biasanya gosok, nah itu enggak boleh. Pakai rukoh gosok tanpa izin yang pemiliknya, itu enggak boleh. Wa ing kana senajan ana apa salat surat, wa ing kana lan senajan ana apa salat suratan iku bentuk ibadatan kang bangsa ibadah atau surat ibadaten. Jika mudah-mudahan aja. Mudah-mudahan wa ing kana senajan ana apa salat surata ibadaten iku bentuk ibadah taksimu dosa sapa sira. Kamu salat menggunakan rukuh atau pakaian yang kamu gosok, naudzubillah, yaitu sekalipun bentuk ibadah
bentuknya ibadah, tapi itu kamu melaksanakan dosa karena tidak mengikuti dari syariat. Nah, sekian dulu. Insya Allah dilanjut. Semoga ada barokah manfaatnya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.